doyamadın uykulara, doyamadın. Uyku mesaisine kaldın değil mi? Hadi kalk. Baba beni bu gece rahat bıraksana. Hadi kalk. Kalk konuşacağız seninle. Ya ne konuşacağız baba? Sen kendi derdine bak. Benim derdim mi? Aa, ya bu sevdiği insanı gelip seni isteyeceğim deyip istemeye gitmeyen ben miyim? Ha? Ailesini saatlerce bekleten ben miyim? Kendi ailesine aman ben bayılıyorum, ölüyorum o kız için baba ne olur istemeye git deyip kandıran ben miyim? Neymiş benim derdim? Senin derdin benim baba. Senin bu hayattaki en büyük derdin benim. Şu kurban olduğum Allah canımı alsa, toprağın dibine koysa da sen de kurtulsan, ben de kurtulsam. Ne oldu? Bir Allah korusun bile çıkmıyor ağzından değil mi? Niye biliyor musun? Çünkü korkmuyorsun. Beni kaybetmekten hayatım boyunca korkmadın ki sen. Ama merak etme ben seni anlıyorum biliyor musun? Ben de böyleydim dün geceye kadar. Sana bir sır vereyim mi baba? Bir insan bu hayatta en çok kaybetmeye korktuğu kişiyi kaybettiğinde değil yangın. Hiçbir zaman kaybetmem dediği kişiyi kaybedince oluyor. Böyle bir yangın oluyor insanın içinde. Göğsüne bir taş oturuyor. Ne olur baba beni bu gece biraz yalnız bırak. Sövme, sayma. Yakamdan tutup sarsma. Bir gece bu geceyi yalnız bırak beni. Baba. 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 Ne iş? Servis geldi. Okula gidiyorum ben. Ne diyorsun ya? Üf, niye uyandırmadın oğlum beni? Çok güzel uyuyordum. Kıyamadım. Kahvaltı falan da yapmadın. Ne yapacağız şimdi? Ben kumbaramdan para koydum çantama. Okulda simit alacağım. Hem okulda simitin tadı çok güzel oluyor. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Tipe bak. Büyüdün be şampiyon. Al bakalım Mücella Sultan. Yaşasın. Ay çok teşekkür ederim Serhat'cığım. Ellerine sağlık. Ne gerek vardı? Ne gerek vardı olur mu hayatım ya? Bak havalar soğudu. Ortalık mikrop kaynıyor zaten. Vitamin alacaksın ki hasta olmaman lazım senin. Yemeğini de ye güzelce. Serhat. Heh. Yavrum, bu senin bu seneki 3. matematik defterin. Yani eğer bunu da yırtarsan ya da bunu da kaybedersen... ...vallahi defter mefter almam. Bütün sene matematiği kafandan yapmak zorunda kalırsın. Haberin olsun ha. Serhat. Ben yırtmadım. Savaşan Nur yırttı. Bilmiyorum artık. Yalan söylüyor baba. Yırtıp yırtıp kağıt uçak yapıyor. Okulun bahçesi hep kağıt uçak kaynıyor. Aferin benim akıllı oğluma. Aferin benim zeka küpü yavrum. Yani parayı havaya atmak dedikleri tam olarak bu oluyor. Yavrum, bak sana da söylüyorum. Sizin kardeşiniz olacak yakında. Yani ne yapmamız lazım? Aile olarak biraz daha tutumlu olacağız değil mi? Tasarruf yapacağız. Ben kardeş istemem. Ya öyle mi? Tabii. Senin kararın, saygı duyuyorum. Sen ileride tek çocuk yaparsın yavrum. Ama bizim için birazcık geç oldu. Yani birazcık daha önce haber versen belki bir şeyler yapardık. Tövbe tövbe. Serhat. He? Bir şey soracağım. Fırat abiyle konuştun mu? Niye? Boks maçı niye ertelenmiş? Ben onu merak ettim. Yavrum konuşmadım abimle. Spiker söyledi ya işte. Dövüşçüye adam mı sakatlanmış ne? Ondan ertelenmiş işte. Ha vah vah. Neyse sen yine ara bir merak ettim ben. Bir de şey soracağım. Yaman Hoca ile araları bozulmuş onların. Hay Mücella Allah'ını seversen ne yapacaksın sen Yaman Hoca ile aralarını abimin ya? Allah ettik herhalde.
Yaman Hoca hazırlamamış onu maça. O yüzden merak ettim. Eğer araları bozuksa çağır buraya gelsinler. Öyle el kapılarında sürünmesinler diye. Allah Allah. Mücella, Ha. yavrum senin kafanda gene tilkiler dolanmaya başlamaz değil mi? Biz bıraktık o işleri. Yapmıyoruz artık öyle şeyler. Değil mi? Ay sorsak kabahat, sormasak kabahat Serhat ya. Yani istemeden insanlara kötülük yaptım işte biliyorsun. Ayırdım güneşte onları. Aklım onlarda kaldı. O yüzden vicdanım sızlıyor herhalde. İyi olduklarından emin olmak istiyorum canım. Aa. İyi tamam. Ararım, konuşurum abimle. Yavrum içsenize sütünüzü. Kızım bir dakika sonra diyeceksin ki baba bunun üstü kaymak oldu ben bunu içemiyorum. İç işte sıcak sıcak. Serhat, Hay Mücella. bir ara yemeğe gelsinler. Ara söyle Güneş'le birlikte. Bekliyorum mutlaka. Tamam. Söylerim. Ama unutma ha. Mücella vallahi bir şey kaçacak ağzından şimdi çocukların yanında. Tamam unutmam. Aa. Yavrum senin de hiç aran yok ya. Ya sevmiyorsun insanları ya da sev dedik. Sarmaşık gibi boğazlayacaksın ya. Tamam. Komşularda yaşıyor. Serhat, Şaka mı yapıyorum Mücella? portakal suyu için teşekkür ederim. Taze sıkma zar. Tövbe tövbe. Afiyet olsun. Gaz yapar ama. Ay çocuklar baba. Ay. Hamilelik yorgunluğu çöktü. Zafer. Nereye lan? Böyle saklambaç mı oynayacağız evin içinde? İşim var ya. Nereye oğlum? Ne işin var? Kaybettiğim yılları kovalıyorum. Uyar mı? Ya zapma kardeşim ne olur. Tamam canını sıktım. Haklısın. Bir dinle be oğlum. Bir anlamaya çalış. Anlamaya çalışayım öyle mi? Sen inandığımız bütün değerleri bas, geç ama ben anlamaya çalışayım. Kusura bakma ya benim kafam senin kadar afon fisli değil yani. Mecburdum lan. Mecburdum. Ben de mecburdum lan. Sevdiğim kadını istemeye gitmeye mecburdum ben de. Ama gitmedim. Niye gitmedim? Kardeşimin yanında durayım diye gitmedim. Yıkılmasın diye gitmedim. Yıkılmayalım diye gitmedim. Ben sana git dedim. Durma köşede dedim. Öyle demedim mi? Git serviste demedim mi sana? Doğru dedin. Zaten ben kimim ki abi ya? Ben senin köşende duran, seni gazlamaya çalışan bir adamım yani. Ben kimim ki? Olsam ne, olmasam ne zaten yani? Sen benim kardeşimsin. Ama bu mevzu başka. Oğlum bu maç başkaydı. Yıkılacaktım zaten. Bu mevzu yıllardır aynı Fırat'ım, yıllardır aynı. Ben boksör değilim abi. Ben köşe adamıyım. Ben şampiyon değilim. Hiçbir zaman da şampiyon mampiyon olamayacağım. Öyle bir derdim de yok. Ben köşede dururum anladın mı? Şampiyon yıkılmasın diye köşede dururum. Canıma dişime takarım. Sen yıkılma diye, ayakta kal diye, hayatta kal diye elimden geleni yaparım. Benim işim bu. Ama sen ben yıkılacağım diyorsan eğer, ben mecburum bu maçı kaybedeceğim diyorsan benim yapacak bir şeyim yok ki. Gereksizim yani. Benim tuttuğum bütün dallar canıma batıyor. Sen, Selvi, sen merak etme beni. Ben sığınacak bir köşe bulurum. Hadi eyvallah. Fırat? Rahatsız etmiyorum inşallah. Yo ne rahatsızlığı? Bir şey konuşabilir miyiz? Ya kötü bir şey yok değil mi? Yok yok korkacak bir şey yok merak etme. Zafer'le ilgili konuşmak istiyorum. Fırat yanlış anlama beni ama ben Zafer'le ilgili inan hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Çünkü ona söyleyeceğim her şeyi zaten söyledim. Eğer söyleyeceğim başka bir şey de yoksa benim birazcık... Yani Selvi, dinlersen beni anlayacaksın. Lütfen. Boksta köşe adamı ne iş yapar bilir misin? bilirim tabii. Zafer'in yaptığı iş işte. Ama yani inan hiç umurumda değil. Köşe adamı ringde boksörü ayakta tutan kişidir. Yaralandığında ilk o müdahale eder. Ağır bir darbe aldığında
gardın düştüğünde ya da gücün pinin bittiğinde haydi şampiyon diye köşende bağırmaya devam eder. Her şeye rağmen sana inanır, her şeye rağmen sana güvenir. Eğer yenilirsen salon boşalır, kimse kalmaz yanında. Bir tek köşe adamı kalır. Kendine olan inancını yitirdiğinde bile hala sana güvenmeye, hala sana inanmaya devam eden biri varsa köşende, eninde sonunda şampiyon olursun. Zafer boksör olmayı çok istedi. Ama olamadı. Ringde ayakta kalamadı. Başka bir sürü işler denedi. Sen benden çok daha iyi biliyorsun. Ama eninde sonunda ringin köşesine geri döndü. Bak Selvi, inan bana. Zafer benim gördüğüm hem ringdeki hem de bu hayatın içindeki en iyi köşe adamı. Ya ben ona bokstan uzaklaş demedim ki hiç. Herhangi bir şeyden uzaklaşmasını da hiç istemedim ki. Sadece tek bir gece istedim ya, tek bir gece. Biliyorum, haklısın da. Ama Zafer'i de iyi tanıyorum. O gece senin ve ailenin karşısına başarmış biri olarak çıkmak istedi. İşi gücü olmayan bir adam olarak değil, bir şampiyonun köşesindeki mühim bir adam olarak çıkmak istedi. Ya o benim için zaten mühim. Bir şey başarmasına gerek yok ki. Eminim senin için öyledir. Peki ya ailen? Çevrendekiler için de öyle mi? Selvi, Zafer senin gurur duyacağın biri olmak istiyorum. Bunu da ancak o köşede durarak yapabilir. Hanımefendi, dön bir bak be yüzümüze ya. Alo, Ya gitsene. kime diyorum? Alo, kime diyorsun Zafer abi. Hayır lan. Zafer abi dur abi. Abi. Hayırdır birader? Hayırdır lan? Ha? Abi ne yaptık biz? Ne mi yaptın? Soralım bakalım. Ya ben normal yürüyordum. Bunlar böyle laf atmaya başladılar. Ne yapacağımı bilemedim işte. Özür dile. Özür dile. Hanımefendi özür dileriz. Kusura bakmayın ne olur. İçten dile lan içten. Hanımefendi ne olur kusura bakmayın özür dilerim. İçten dile. Ya sizin özrünüzü falan istemiyorum. Defolun gidin yeter. Sen de dile. Dile lan. Özür dile. Zafer abi. Kumandayı alayım. Bir de havanızı alayım. Naş. Çok teşekkür ederim size gerçekten. Siz olmasaydınız ya bir ton uğraşacaktım bunlarla. Mahallenin pislikleri işte ya. Böyle böyle adam olacaklar ama. Çok teşekkür ederim ya. Sağ olun. Rica ederim de. Adınız neydi acaba? Ben Selvi. Zafer ben. Memnun oldum. Bu tarafa doğru gideceğim. Babam bekliyor. Ben de böyle zaten gidip şey yapacağım. Babalar beklemez. Tekrar teşekkür ederim. Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Derinlerinde bir yerde buldum sımsıkı sarılacak, karışacak köklerimi. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama düşlemek bambaşka. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen geldi işte. Selo, neredesin abi? Aç olduk. Anca oğlum, anca. Hissimi, al çünkü özlüyorum. Yani ne güzel tesadüf oldu değil mi? Böyle denk geldi. Hakikaten yani tesadüf oldu. Gerçekten yani. Sabahki de böyle bir kurgu gibi bir şey oldu. Sanki böyle Türk filmi gibi ben ayarlamışım gibi de öyle bir şey yok yani. Yok öyle değil zaten. Öyle değil canım. Niye öyle olsun ya? Yok öyle değil. Ha, öyle değil yani. Ne derken? Boksörüm ben. Aa gerçekten mi? Yani artık boksör değilim tabii. Köşede durmaya başladım da. Hangi köşe? Kırmızı köşe, mavi köşe. Yani ben renk değiştirmiyorum da antrenörün kendisi boksör renk değiştiriyor. Onun boksörün rengine göre de biz antrenörler olarak da mavi oluyoruz, kırmızı oluyoruz. Köşemiz kırmızı oluyor, mavi oluyor. Bununla bana böyle bakma ya. Tavşan gibi kaldım karşısında yemin ederim ya. Böyle far gibi gözlerim var maşallah. Neden? Kötü mü bakıyorum? Kötü değil, öyle bakma işte. Tamam öyle bakmayayım. Zaten bakmasam daha iyi. Bana da yani. Senin için niye daha iyi olur ya? Ya şey işte öyle işte. Bence biz buraya bir daha geliriz. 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 Selvi. Ver. Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan geceye sevdam. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Sen örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Miço? Ne oldu hayırdır? Abi 2 dakika konuşabilir miyiz Kerem'le alakalı? Kerem'le alakalı mı? Tamam sıkıntı yok oğlum. O konu halloldu gitti bitti. Sıkıntı var abi. Sıkıntı büyük. Ne oldu? Kerem geçen mahalleye geldi. Silah ayarlamamı istedi. Ne diyorsun oğlum? Sakın öyle bir şey yaptın deme bana. Abi 3 aydır kira ödeyemiyorum ben. Biliyorum bizim ailede durumlar ters o yani. Çok para verdi abi. Abi ben çok pişmanım ya. Yemin ediyorum çok pişmanım. Bir de sen öyle gelip sana güveniyorum falan deyince tiksindim abi kendimden. Sabaha kadar uyuyamadım. Ne yaptın ben şu an? Ne yaptın be oğlum ya? Abi ne bileyim ya yaptım bir salaklık işte kafama tüküreyim. Ama mermi falan vermedim yani öyle
korkutacağım dedi, sıkmayacağım dedi. İteledim boş emaneti. Geçen gece spor salonundaki hali neydi öyle? Üzerime saldıracaktı. Hiç iyi görmedim Kerem'i Suna. Kerem işte Tansel. Onun öyle hırsı, öfkesi geçmez ki. Biliyorum ama bu defa farklıydı. Bana karşı ilk defa bu kadar hırçındı. Baksana gözleri nefret doluydu. Aldırma sen ona. Dedim ya Kerem işte. Öyle kendi kendine parlar, kendi kendine söner. O salon Kerem'e iyi gelmiyor. Konuşacağım tekrar benim salonda çalışmaya başlasın. Uzak dursun o adamlardan. Tamam ama bence şimdi üzerine çok gitme. Bırak bir sakinleşsin. Sakinleştikten sonra zaten kendi hatasını fark edip özür diler senden. Hiç sanmıyorum. Kafkas arıyor. Güneş'in ilaç dozlarını değiştirecektik. O yüzden arıyordu. Açsana o zaman. Acelesi yok bir tanem. Sonra bir onu ararım. Şimdi sohbetimizi bölmeyelim. Alo? Suna neredesin? Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ama sakın panik yapma, tamam mı? Ne oldu? Kerem. Silah almış bizim çocuklar. Ne? Fırat ne diyorsun? Kimler silah almış? Tamam sakin ol. Sakin ol, panik yapma. Telaş etme, ben halledeceğim. Muhtemelen o Tansel'e gidecek. Gidip engel olmamız lazım. Ben şu an evdeyim. Sen neredesin? Tamam sen evde bekle, ben hemen geliyorum seni almaya. Tamam bekle. Tamam. Amirim, bugün balık yok galiba. Akşam suyuna çıkacağım hocam. Dosyayı getirdin mi? Getirdim hadi. Sağ ol. Konuştuklarımızı araştırabildin mi? Arayan soran var mıymış? Araştırdım hocam. Daha önce soruşturan kimse olmamış. Anne baba hakkında da hiçbir bilgi yok zaten. Demek haberi yok. Demek hala bir şey bilmiyor. Neyi bilmiyor hocam? Derviş Aladağlı'nın bu dosyayla, bu çocuklarla ne alakası olabilir? Bizim taraftan Bulgar'a geçiş imkansız dediler. Denizi çok sıkı tutuyorlarmış. Sovyetten geçiş daha rahat dediler. Sizin yanınıza gelecektik. Yüreğimin yarısını değil, tamamını sizin orada bırakmıştım. Ama geçemedik. Biz de geçemedik, Reyhan da geçemedi. Jandarmalar geldiğinde ormanda kaybettik birbirimizi. Sonradan duydum ki ölmüş. Doğum yaparken kan kaybından gitmiş zavallı. Bebek nerede? Artvin'de bir yetiştirme yurduna vermişler. Belki bir aile sahip çıkmıştır, bilmiyorum. Kız mı erkek mi? Bilmiyorum. Gidemedim, düşemedim peşine. Ne cinsiyetini biliyorum, ne akıbetini. Peki hocam, bunca yıldır bu çocuğun kim olduğunu,
Nerede olduğunu öğrenemediniz mi? Öğrendim. Reyhan'ın emanetidir diye elim erdiğince sahip çıktım ona. Yetimhaneden aldım onu. Büyüttüm. Evlendirdim. Gözümü hiç üstünden ayırmadım. Ta ki 7 yıl öncesine kadar. Ben bir şey anlamadım hocam. Kim bu çocuk? Çok bekletmedin değil mi Yaman? Hoş geldin İlmi. Hoş bulduk. Ne yaptın? Bulabildin mi? Buldum. Öğrendim. Merak etme. Çocuk kız mı erkek mi? Adı neymiş? Kızmış. Annesi battanesine işlemiş. Onlar da vasiyet sayıp Eylül ismini vermişler yavrucuğa. Eylül ha. Eylül. Kadere bak İlmi. Bilmeden ölüp gittiği ayın ismini vermiş çocuğa. Yani Eylül, Dervişala Dağlı'nın kızı mı? Evet. O zaman Güneş de Aladağlı'nın torunu. Ziya. Bak, gerçeği kimse bilmeyecek. Ne Derviş, ne de Fırat. Aramızda kalacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Fırat, Suna. Kerem'i defalarca aradım ama ulaşamadım. Tamam sakin ol. Çok korkuyorum. Ya Tansel'e bir şey yaparsa ya da kendine. Merak etme hiçbir şey olmayacak tamam mı? Hadi gel. Sen iyiydi görünmüyorsun. Geç ben kullanayım geç. Tamam. Bak eğer sen böyle beklersen bu kız Fırat alıp götürecek. Sen de böyle ardından baka kalacaksın. Buyurun Tansel Bey. Duman neredesin? Sahildeki depodayım efendim. Ha iyi, uzak değilsin. Ben şimdi ofise geçiyorum. Sen de gel. Şu Aladağlı meselesini bir yüz yüze konuşalım. Sakın Kerem. Sakın. Kerem delirdin mi sen? Ne yapıyorsun? Hani karışmayacaktın, hani sabredecektin? Sabredemedim hala. Ya o adam babamı öldürdü. Kafkas'ı yıllarca bize bir katil gibi gösterdi. Soframıza oturdu ya, soframıza oturdu. Suratımıza baktı senelerce. Bak Kerem anlıyorum da yanlış yapıyorsun. Böyle olmaz. Ya biz yetişmesek ne olacaktı? Kerem sen niye söz dinlemiyorsun? Niye kendini tehlikeye atıyorsun? Ya ben sadece silahı kafasına dayayıp itiraf ettirecektim her şeyi birbirine. Olacaktı, bitecekti. Kerem bu kadar kolay değil bu işler. Oğlum adamın ne kadar tehlikeli biri olduğunu artık hepiniz biliyorsunuz. Sen onu halama söyle abi. Ben onu korumak için yaptım. Halanı korumak için mi? Kerem tamam kapat bu konuyu. Hadi kalk Bir gidiyoruz. dakika. Ne demek halanı korumak için? Nasıl ne demek abi? Tansel'in burnunun dibine kadar girdi. Yalan mı? Yapmadı bu. Nasıl yani? Sadece Kafkas'ın çocuğuna acıdığı için mi erteledi maç, öyle mi? Benim duyduğumu öğrendiğim bu Tansel Bey. Cengiz'in sakatlığı da palavra. Benim tanıdığım derviş küçük bir çocuk yüzünden insafa gelmez. Bu işte kesin bir şey var. Bizim bu düğümü çözmemiz lazım Duman. Aklınızda bir yol var mı? Her zaman için bir yol var. Önemli olan en kestirme olanını bulmak. Onu da buluruz yakında. Mesut
Sonra ne konuştuk biz seninle? He? Hani karışmayacaktın? Hani her şeyi ben halledecektim? Abimle ilgili tüm karanlığı aydınlığa çıkarmam için yapmam gerekiyordu. Ona yakın olmam gerekiyordu. Sonra kendini yakacaksın. Biz değil, Tansel yanacak. Gizlice evine girdim. Ne yaptın? Dur bir dinle. Abimle ilgili bir rapora ulaştım. Bir de Derviş Alıdağlı diye bir isim çıktı karşıma. Eminim onun da parmağı var bu işin içinde. Derviş Alıdağlı mı? Tanıyor musun? Yok, tanımıyorum. Da adını çok fazla duydum. Ben araştırdım. Ünlü bir iş adamı. Görünürde temiz ama arkası karanlık. Bak Fırat, bu işin ardından gidersek eğer... Gitmeyeceksin. Sen gitmeyeceksin, ben halledeceğim, tamam mı? Biz halledeceğiz beraber. Fırat, bak bu zamana kadar yaşadığımız ya da yaşayacaklarımız... bunların hiçbir tesadüf değil. Bizim kaderimiz de kederimiz de ortak. Artık bu yoldan ne ben dönebilirim ne de sen. Ne olacaksa beraber olacak. Anlaşıldı doktor hanım. İnat konusunda sen de fena değilsin, tamam. Ne yaparsak birlikte yapacağız. Beraber. Ama attığın her adımdan beni haberdar edeceksin. Tamam mı? Söz mü? Söz. Hayat gerçekten çok tuhaf. Yıllarca nefret ettim senden. Ama şimdi ise Şimdi ise? sana güveniyorum. Başım sıkıştığında ilk aklıma sen geldin. Her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sen de öyle. Görüşürüz. Fırat. Biraz konuşabilir miyiz? Tabii konuşalım. Ama bak maçla ilgiliyse falan. Yok. Maçla ilgili değil. Senle ve benle ilgili. Bizle ilgili. Oturalım mı şöyle? Tabii gel. Aslında biraz geç kalınmış bir konuşma bu. Ya ben daha önce cesaretimi toplayıp bir kere konuşacak oldum ama olmadı. Araya başka şeyler girdi. Güneşi almaya geldikleri gün değil mi? Evet. Ya ben sonrasında belki merak edersin, sorarsın diye bekledim. Ama senin gündemin her zaman çok yoğundu. Bir de o kız. Neyse. O yüzden daha fazla geç kalınmamalı. Ne var ne yoksa bugün konuşulmalı her şey. Dinliyorum Murat. Ben bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum Fırat. Nereden başlayacağımı da bilmiyorum.
Ama şunu çok iyi anladım. Bu dünyadaki en zor şey ne diye sorsalar beklemek derim. Beklemek. Hissetmesini beklemek, görmesini beklemek. Bir gün gözlerinin ta içine bakmasını beklemek. Ama en zor da ne biliyor musun? Ümit etmek. Olmayacağını bile bile kendine ümit edecek aralıklar bulmak. İmkansız hayallerin peşine düşmek. Bir gün bakar mı bana? Bir gün anlar mı içimdekileri diye yaşamak? Ama her defasında duvara toslayıp yeniden ümit etmeye başlamak. Ben yapmamam gereken bir şey yaptım Fırat. Seni sevdim. Seni çok sevdim. Aşk bu mu, değil mi? Bilmiyorum. Ama benim şuramda senden başka hiçbir şey yok. Bir şey söylemeyecek misin? Nesli. Beklemiyordum açıkçası. Gerçekten çok şaşırdım. Ben şaşırmadım. Sen de yargılayacaksın beni. Sen de yakıştırmayacaksın. Neslihan. Ben seni asla yargılamayacağım. Bunda ayıp bir şey yok. Sevmek engel olabildiğimiz bir şey değil ki. Sevmek bir tercih değil ki ayıp olsun. Sadece ben seni kardeşin olarak gördüm. Bak. Biliyorum çok zor. İnsanın kalbine laf anlatabilmesi, söz geçirebilmesi gerçekten çok zor. Ben sana bir ümit de vermek istemiyorum. Ama bak, şunu bil. Seni gerçekten çok seviyorum. Sen benim için çok değerlisin. Ama ben senin ailenim. Bugüne kadar seni hep kardeşim olarak gördüm. Görmeye de devam ediyorum ve bundan sonra da hep kardeşim olarak göreceğim. Ne olur affet beni. Hadi bakayım. Bak küçük şampiyon. Beni iyi dinle. Sakın Suna ablayı üzmek, kızdırmak yok, tamam mı? Tamam. Biz Suna ablayla çok iyi anlaşıyoruz zaten. Değil mi Suna abla? Evet bir tanem çok iyi anlaşıyoruz. Farkındayım. Bu durum beni biraz kıskandırmaya başladı. Hayır. Sen zaten işten geldikten sonra üçümüz daha iyi anlaşırız. Tamam anlaştık. Hadi bakalım al profesörü de. Hadi sen ayakkabılarını giy, geliyorum ben de. Yani apar topar çağırdım seni böyle ama
Son zamanlarda Güneş bir tek senin yanında huysuzlanmıyor. Seninle çok mutlu. Maça da çıkmamı istemiyor biliyorsun. Biliyorum. Kusura bakma, yoruyorum seni. Ne demek? Ben halimden memnunum. Çok teşekkür ederim. Maçtan sonra gelir alırım Güneş'i. Dikkat et, olur mu? O ringten sağ salim in. Ve anlaştığımız gibi emanetimi bana geri getir. Hiç merak etme. İyi şanslar. Sağ ol. Her şey için. Köşe adamı nedir bilir misin? Köşe adamı ringde boksörü ayakta tutan kişidir. Yaralandığında ilk o müdahale eder. Ağır bir darbe aldığında, gardın düştüğünde ya da gücün pilin bittiğinde haydi şampiyon diye köşende bağırmaya devam eder. Her şeye rağmen sana inanır, her şeye rağmen sana güvenir. Eğer yenilirsen salon boşalır, kimse kalmaz yanında. Bir tek köşe adamı kalır. Kendine olan inancını yitirdiğinde bile hala sana güvenmeye, hala sana inanmaya devam eden biri varsa köşende, eninde sonunda şampiyon olursun. Zafer benim gördüğüm hem ringdeki hem de bu hayatın içindeki en iyi köşe adamı. O gece senin ve ailenin karşısına başarmış biri olarak çıkmak istedi. İşi gücü olmayan bir adam olarak değil, bir şampiyonun köşesindeki mühim bir adam olarak çıkmak istedi. Zafer senin gurur duyacağın biri olmak istiyor. Bunu da ancak o köşede durarak yapabilir. Abi. Maç başlıyor. Gel hadi izleyelim. İzleyin siz. Şimdi diyor biliyorum. Gel hadi uzatma. İzleyin siz. Ben gelirsem gelirim zaten. Sen bilirsin. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara garip kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.